Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. O di kena o so kapamagomana sa ilmo na mapasang man i katondog ta i pagaopan i kinakataw niyan sa rekita. Ogaid na magambo i kapamagomana. Kaya kaniya ilmo na oman ako kapaninga na toothpick ko niyan. Ibaninga ko. Pnsokoyan ko sa Allahu Ta'ala i doktor tano niyan ka mayo na tanatana ren, ya gonan den iran i kapagiraya, alhamdulillah, sabap sa kabarakat a Ramadan, niyan pn i kinapagiraya nami. Kaniya a doktor na mapakay btowan sa na tarbiya ni Ustaz Alamat, Allahu yarhamu. Kagina kami to na da ko bagiza ka saki miza. Ano gat korbangagi, ente o katawan iyan manga ulama, na kakowa ko sa ilmo. Iya ko bagiza sa kano a pira timan i ngayan o Allahu Ta'ala. 99. Ngin i na umur i Muhammad sallallahu alaihi wasallam? 63. Matag kano kombisa. Gamit o kombisa cellphone anan, calculator anan, ka 99 a ngayan o Allah i times sa 63 a umur i Muhammad. Di tano misega, taman a rinokan sila. Apiya pagkarakl i pmbitiya, o main karibo manem kasabotan. So 99 a ngayan o Allah i times sa 63 a umur i Muhammad. Alhamdulillah, 6,237. Ngin i na katotonin i 6,237, so Allah a siyaw ponggo siyaw i ngayan in, minenggay sa Qur'an lo kani Muhammad, 63 lagon bo i umur in, aya karakl a ayat in na 6,237. Ngin i pitharo o Allah, "Wa rafa'na laka dhikrak." Inipoyo nami patogan sa ka Muhammad. Ngin oto ka inipoyo so patogan ki Muhammad? Ilay niyo i kapiya na Qur'an. Qur'an na aya on a kokitan in ippoyo o Allah Ta'ala. Paganpaganay a inokitan a Qur'an na si Jibril alayhis salam. Binaroy o Allah a dato na aya on a malaikat si Jibril sabap sa ron a kokit sa rkaniyan so Qur'an. Binaroy o Allah manem sa aya dn pinakamapiya a na adn i sa doniya. Na go aya dn pinakadato a inadn sa doniya na si Muhammad. Ngin i sabap in? Kagina paganpaganayan a tinamalima skaniyan kano Qur'an. Ikatlo, binaroy o Allahu Ta'ala i Ramadan sa barakah. Na go mapoyo a oyan-oyan. Ngin i sabap in? Kagina so Ramadan na siya ba na katolon so Qur'an, linabit o Allah sa Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat, "Shahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an." Olan-olan o Ramadan, kinatoon ami kano Qur'an, sabap bo pinamdtan o Allah so Ramadan, sabap sa ron a kaokit sa rkaniyan so Qur'an. Ikapat, binaroy o Allah sa aya ron pinakamapiya a magabi na Lailatul Qadr. Ngin oto ka aya ron pinakamapiya a magabi na Lailatul Qadr? Kagina san ba na katolon so Qur'an kano timpo a Lailatul Qadr. Ikalima, Qur'an batiyan Makkiyah, Madaniyah. Makkiyah, ron a katoon sa Makkah. Madaniyah, ron a katoon sa Madinah. Qur'an, Makkah, Madinah bo i natoonan in, sabap sa lo sa Makkah, lo sa Madinah, natoonan o Qur'an, binaroy o Allah so Makkah, na go so Madinah, malilintar a da pasabat taman sa kabangkit sa doniya, kagina ron a katoon so Qur'an. Aya makaiza na ngin i kailay niyo ron, amay ka so Qur'an, ka siya tano ron idkt kano pamosongan tano, sa kito pan i di ipoyo o Allah, inidkt tano ron apiya so inokitan in bo inipoyo o Allahu Ta'ala. Na ilay niyo a. Binaroy o Allah i Ramadan, sa nambi pinakamapiya kano langon o 12 a olan na pinakamapiya so Ramadan. Ngii taman a kapiya o Ramadan. Batiya niyo i Qur'an a. Ka Ramadan na nakisaolinabit sa Qur'an. Amay ka labitn i Ramadan ka powasa na kna a Ramadan ka siyam atawa ka sawm. Maana so Ramadan na nakisaolinabit sa Qur'an, ka logo sa Suratul Baqarah, "Shahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an." Ramadan na kisalinabit sa Qur'an. Nginto ka na kisa, kna maana sambayang, aqimus salah wa atuz zakah, na kayabi wa opo pimbabalinganan. Kagina, aya tig o manga ulama, kinapakisan o Allah i mabit sa Ramadan, kagina pinatonggalin so Ramadan, ka da pinatayan in a olan-olan aya tabiya so Ramadan. Ngii taman a kapiya na Ramadan man aya a pinatayan o Allah. Kazahadah, da girkn ka san sa Allah. Kazambayang, da garanti ka sa kagirkan ka sa Allah. Kazakat, da garanti sa kagirkan sa Allah. Kagkaji, kanggihad, kapanadaka, da garanti sa kagirkan so taw. Ogaid na so kapowasa, pitharo o Allah, "La'allakum tattaqun." Ndor i kapowasa ka kagirkan ka sa Allah. Iran o. Kagina oto i kapala ilaha illallah, anan oto a ndor i bo mayawit. Amay ka kagirkan sa so malo. Tig la ilaha illallah. Oto i kazambayang na da garanti sa kagirkan. Doken, anan oto a matag pzambayang tig pila ka rakaat. Kagina yawa si pzambayang so kndm a pndarto. So zakat, da garanti nin sa taw pzakat. Na nginto kagirkan sa Allah. Ndoken, anan oto aya nin pn i zakat na poon sa haram, ka aya pn masla i kazakat o manga taw a pziyatim. Da garanti. Pagkaji, a sakarapa man garanti nin. Karibo pila-pila i pagkaji, di zambayang sa ra makagkaji. Gona ron makagkaji, mitogombiri di kazambayang kano timpo a ra pn makagkaji. Prakanin bo, na aya ron mapiya bo na igaranti sa kagirkan i taw pnggihad. Ndoken, aya ngka iptayan a niyawa ngka. Ptagakn ka i kayoman ka wata ngka, ogaid a da garanti nin i taw pnggihad na kagirkan sa Allah. Ala. Da ko na. Ndoken, di bo pila-pila i pnggihad, makaoma sa gay a maoli manga tok. Aya tharoon o pahaya, ngigebeken ka, ka sakin ka inakowa. Tig iyan o sa doniya, minggihad ako, asa makowa ko. Aya tharoon o pahaya, kazabta, mepot ka. Ogaid a aya ngka bo nan kinanggihad, asa ka bato ka. Aya ngka bo kinanggihad, ipembabaon ka sa manga taw a, fa ulqiya ilan nar, ito menem intoan sa idlo sa naraka o Allah Ta'ala. Ano a? Na niya ba kinambitiya sa niya ba maraker ni Ndaway. Amay pakapitna ka. Allahu Akbar. Amay ka kataw sa bantang ka makapitna ba san? O na ina karopan-ropan i Qur'an kan dong ka sinmogo sa kataw sa bantang indong ta makapitna ba san? Ogaid na ska on i pakapitna ka ginagkasogat ka. Arna tomba anak ko rin sa tila. Di rin pagubag. Subhanallah. Na, ilay no a. Sabap sa di kagaga pmbitiya i kapiya na Ramadan. O mano mapowasa mbitiya i Ramadan. Arna to piya kna bo powasa mbitiya i Ramadan. Katawan o, aya mona simba, inimasar o Allah i pahaya. Ogaid na so kapowasa, da i masara a piya so Nabi ranin magaga mbitiya, taman sa aya na tharoon o Allah kano hadisul qudsi. Kullu amalu ibni Adama lahu illa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bih. Langon a gabek a topo ni Adam na rkanin, kazahada, kazambayang, kazakat, kagadi, kapanadaka, kanggihad na rka. Niya bo kna rkano, tig o Allah, so kapowasa. Ka aya ki man, tig o Allah, so powasa. Ndoken saki i pahalo powasa. Ngin, arn bngaw na sorga, aya nin nga na Rayyan. Aya bo pakayor pesan to ba na so manga taw a talipowasa. Ndorn so manga taw a talipowasa. Di mo referensiya lo kano Rayyan. Ndorn i kayor ko manga taw a talipowasa pinto. Ndoken para bo ito kano manga taw a matag a powasa. Kagina so powasa, aya pitharo o Allah, ana ajzi bih, saki pahalo powasa. Ngin maana nin, so taw a tinariman o Allah i powasa nin, aya ngka pahana so Allah i kakowan ngka, o kakowan ka so Allah, aya ngka pn di kakowa so sorga o Allah, apiya so minombal kano sorga na kakowan o taw a mipowasa. Ilay niyo pn i kapiya na Ramadan na phomasaya kitano a. Kaya man katatapan niyan sa omoto na 60. Na iba tadar man sa 80. Iyan pasan da pn i hadis anan. Kagina hadis na 60 i katsari iran. Na iyan pasan da rn i 70 ka pagaosan da sa 80. Ilay niyo i kaswerte tano. Ndoken. Mababa giri omor ngka, aya maana i simba ngka. Poon anto, ustadz. Iba tadar na 80 a gona na miyasambayang ka ran. Wira masok di kena bona-bona. Kali kena man miyangka kinaliyo miyasambayang ka. Ogaid a penontaran. Sa miyasambayang ka ran na 80 a gona, apiya aya kinagama o miyasambayang ka ran. Ito taran ba. Kano rin ka ogaid kakuyangan. Na ilay ka, limo o Allah i kinapamboat iyan sa Lailatul Qadr. Ndoken, 80 a gona omor ngka, masogat i kambantay ngka sa Lailatul Qadr, na tapel so 80 a gona. Ndoken, sa timan bo a magabi, ngipit iyan o Allah, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Sa kamagabi bo anto a Lailatul Qadr, aya pen tomo, ilay ba? Aya pen tomo, di kena aya pitharo o Allah, isa ka magabi na mana sa 1000 olan-olan, kaya aya pitharo, aya pen tomo, khairun min alfi shahr, aya pen tomo kano na ka 1000 olan. Opama ka ilay ka 1000 olan na pila ragon, 83 ragon anggo 4 olan. O na sogat ngka i kinambantay sa Lailatul Qadr, 80 ragon i omor ngka. Sabap sa nakasogat so Lailatul Qadr, so 80 ragon na tapel a nakaisabon oto a Lailatul Qadr, ka aya pen tomo i satiman anto ko mingkano omor ngka na ka 80 ragon. Ilay niyo i kapiya niyan. Na ngipay ka pn sa makapiya na Lailatul Qadr, na kowanan ka tida a 80 ragon anto. Iyo man kano so omor ngka 80 ragon, mimbaloy a 500 ragon ka. Inonta ran ka magaos, ogaid a so Allah, limo niyan kano ummat i Muhammad, apiya ran ka magaos, aya niyan ipedsoat, poon iyan on so kinasimba ngka kano Allah Ta'ala. Na siyasa kita na, nanto di kembantay sa Lailatul Qadr. Katimpa ka pok. Katawan ka giyanan kapembantayan? Kagina Lailatul Qadr, magabi a kabagokol. Ngin a bagokoln sa namba? Kaperdan a bagokoln, ngin i kadakel in i manga taw a niya bo ba i moli a kapowasa nin ka di ron pakagaos sa temondog a Ramadan. Di taw katawan din sa kita ni makamong. Nanto ba pamikir ka. Ndoken, naipos a Ramadan, da oto makagkakalini. Kagina o mataw na tiyoba o Allahu Ta'ala. Marakel i manga taw ra makagkakalini. Sa gona manan a Ramadan, da pn siyan makamogagkakalini. Ndoken, marakel sa kaniyan intoren siyan bagiga kano di ngka ba koboy. Amay ka sekitano anak kagos, mamakot tano, kagina marakel on sa kitano ini a bo ba i moli a Ramadan, di ron pakagos sa temondog anto a Ramadan. Ilay no a kaniyan a manga piyak, manga swerte a ona ba niyawa. Ikapira to sa gona? Ka-17. Mapiya ko na ba niyawa, agay. Ndoken, anniversary ini a ba a kinambonoan o Nabi sa Ghazwatu Badr al-Kubra. Ka-17 a sa oyan-oyan a Ramadan i kinambonoan o Nabi. Katawan o pay Ramadan a niyan, anniversary pn ba niyan ba na kolong-kolong massacre. Kinapamono kano manga pagari tano sa orop a masgit na timpo na Ramadan. Lodan so pamatarawih. Pinagakayan so manga pagari tano a Bangsamoro. Na maagoy siyan lo sa Pagaw, lo sa Batang Bagras. Tinawag siyan ka mbaba kano, ko na pmbaba so manga Muslim, aya niyan karakel na 1800 siyan. Ko na so naoma so powasa, zambayang ka tarawih siyan, aya niyan kagaipan, oman mapita, kmowa so manga gadong sa 10 kataw, ka maya bangayo, bagayogan, kapapagkanan so labi sa 1000, aya kagaipan o manga Muslim, di ron pakaoli so 10 kataw anto, di kena kaibebeng iyan sa bibiyag lo kano ligi o manga yagat. Anniversary na niyan ba. Kalido sa ginawa. Nangipan, oritan o samaya mapakongangen, makalido sa ginawa i kamogatan. Ndok, makataw ako sa maya sa arga sogat i na saki petiran. Makataw ako sa maya sa arga sogat i, saki dawaka. Makataw ako sa arga sogat i, saki ilangon taman. Allahu Akbar. Kaptharoon ami bo niyan sa marakel i kasogat ingka giya marakel i sakit sa gona a timpo. Mapayag bo ami COVID. COVID a niyan. O di bo ngka doktor kano. Kaya ni kabantang a maona kasogat a rndm a niyan. Tanto pangkapiya na kagpa na may COVID. Na di ta makamban, inonta kapmban na sunnat. Di ta pakamban sa gona ka may positive. Na katawan o, COVID a niyan a na ko masakit o na tiyoba o gira limo. Batiya tano sa Suratus Sajdah, ika-21 ka ayat. Pitharo o Allah, "Walanudhiqannahum minal adhabil adna dunal adhabil akbar la'allahum yarji'un." Patpngan ami skano, tig o Allah, so tiyoba a manot. Kna ina tiyoba a masaya, kaya pn tiyoba a masaya iyo sa naraka. Langon a mapasang a mangkowa sa doniya, tiyoba inan a manot. Ngii sabap ingka manot bo, limo, ndokn, la'allahum yarji'un, di karo-karo makatawbat ka anda i kinagram ka sa kano tiyoba. Katawan ka? Ilay no a, opama o kapinalitiyan to i Qur'an. Na Qur'an paman i mbitayo sa na kaya bisa ngibo agon sa pangagas ka. Suratul Ma'idah, ika-6 ka ayat. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Di ba? Hay manga taw, manga bagimbala, amay ka sambayang ko, kagasi niyo pn angkoto a nggolawla mano a taman sa siko. Na oman o kapinggolawla namba sa na kaya bisa ngibo agon dn di to man mo na corona. Kapanodi kasogat a corona sa kaya pangagas ka. Ogaid a gona so doktor tano mitayo, pangagas ka sa alcohol, na iprani mercury, katinikan, kaginanagilkan sa kasogat a virus. Subhanallah. Na ino, ni man ami bilangan, anak ko a pagampangan i na katoon kano Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni man a bilangan i na paganay na katoon. Aya bilangan a na katoon a pagampangan i ko Rasulullah 19. 19. Ndo tano matoon. Suratul Mudaththir, ika-30 ka ayat. Ngii pitharo o Allah, "Alaiha tis'ata ashar." Adn pmbantay sa naraka 19 malaikat. Na ngii pitharo o Allah sa nambi 19, "Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru." Da kina adn i sa bilangan a 19. Aya tabiya na tiyoba sa kaniyan to manga kafir. Na opama ka ilay ta, ka di kna bo niyan kasogat a ayat. Ogaid na nakapoin sa ayat. Look, 19 na tiyoba ko manga kafir. Gona i batiya ni Aisha radhiyallahu ta'ala anha, "Ya Rasulullah, akhbirni anit ta'un." Rasulullah, pamanothol ka ko mbaw, ngin a ba virus a? Ngin a tharo o Nabi, tig iyan, limo ko manga mu'min, tiyoba kano manga kafir. Na ngin a virus a na ko masa gona? COVID-19. 19. 19. Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnah. Da kina adn sa bilangan a 19, aya tabiya tiyoba kano manga kafir. Aya ba? Na katawan pa niyan ba? Masaya a limo sa kita i kinoman a COVID. Look, o na taman ngka i okit a kinapangandam ka sa virus. Pinagnaan ka i virus. Taman sa pinangabongan ka i virus, na sogat ka na virus, limo. Look, amay ka Muslim ka, minatay ka, shahid ka pn, koman ka roo sa kaliyo. Aya ini kapiya. Ngii pn i kapr a kna kapiya na virus. Pinamando taw sa kadisiplina. Dinisiplina ka. Loken, no, ogaid tero i pndawa i di simbol i babay nggo mama. Gona makaoma i COVID, adn social distance. Sii kmngka na pulis, ha. Di ba? Men, inikata niyan so kami. Ngii ikarowa na kagapiya niyan. Na ogaid kay ptharoon sa sapng ko sa awrat. Di ron mon samapng sa awrat. Kiyapan mo riyan, enti na kaniqab na pdso iyan, kami na anda ini siya. Kna makamboat i coronavirus, kna ba wiwi pakaniqab, ka apagi manga mama pakaniqab. Alhamdulillah. Ha? Ini ni kapiya nila. Ini ikatlo na kagapiya na virus. Ay. Tazkir, patarem sa tao. Look, lockdown ka nan sa walay ngka, gapasangan ka, nampol so karoman ka. Nampol so wata ngka. Goma ka na so play. O kapasangan ka, nan ka sa walay ngka na lockdown, Pamikay ka sa simba sa Allah. Ndoken, ndo ka pn di kapasangan ka final a lockdown. Lo ka dn ptambolan kano kobor ngka. Da dn kayoman ka monot sa eka. Da dn wata ngka a monot sa eka. Aya pn mori, di ka kaoma na supply a mapiya. Ka aya pakaoma sa eka na supply a mawag. Ni sabapin, manga wata ginanatan ka sa doniya, na da rn na katitolong kano simba niyan kano Allah Ta'ala. Ni ikapat, a na kagapiya na virus. Kamapiya ka ba niyan? Na tawan ko siya binti mapiya ka mo. Ay, kalimutan ako niyan. Di ba na ba? Katawan mo ka. Kasi Duterte yan. Minangga sa 5,000, sapa. Kagina tinoma ko na ko. Di ko bo katawan iyan a makakowa ko. Iya marat ko sa kita o kena sapa, ina kowa ni kasapat. Ndoken. Kagina so kamal a matag pag-claim sa Muslim na lagid sa Allah. Kaya gusto sa ka a kamal a Muslim. Na kowan ka 5,000 para ko manga taw yopon sa kafir. Kowan ka sa 5,000. Ndo pmbaloy a 10,000. Ndoken, COVID-19 na koma ko manga taw ngka, ikadowa na mapansiyan na olan-olan o Ramadan. Ndi a nga wi batayo niyan, di ka pakapowasa, ka na lockdown kami. Niya so 10,000, 5,000 ipon sa kafir, 5,000 ipon sa sayaki, asal na pakapowasa ka. Na ngipin a kangano talimo na kamal. Odi na karko man a 5,000 a peri ko pagboyani. Sa gona kinowa na, 5,000, 3,000 ini ko ya. 2,000 dito ko matalima. Ini dai ba temanam sa bagas, 5 ka kilo. Yani sera, sardinas sa lima timan. Na may ini na ustad kaya mo na supre sardinas. Tig o kagina i bagi ko na manga kamay sa raon taki. Mendok kan tig o sardinas sa raon. Sa tig o raon dn ko tano, ndo ka da dn pakatika pagtaw sa muna sa bangka. Sa kina kagina. Ato ba yan ay pagdok dyan sa kita sardinas? Kami raon dn manga ulo. Allahu Akbar. Makairi na sa ginawa mo. Ha? Na marako may nakuha tano sa kinoma na COVID-19. Marako na rin nakuha tano na kagapiya sa kita. Ha? Kaya isa na siya masa kalimpyo. Ha? Kalimpyo. Naisita so kalimpyo. Ogira pmbitiyarai kalimpyo, tabiya makasapo, tabiya, iya bo maji ka bangsa mo. Kapiya siya ko sa wali, mariyagi an siyari. Baguro, bago ito sa manga oman iyo ka. Na ilay no, ngipay kapora na kagapiya na virus, katawan tano inteng ko manga kamay tano i areng kon sa lintang marapya tano. Paona to, Ustaz. Ika, gona pn declare i Darul Ifta sa tig iyan, hay da ko pd sambayang, lockdown. Ara manga kamay. Tig iyan, Imam, siya ka pa. Into barato, sa gona lockdown. Apo ka masgit, di pd sambayang, tig a mufti. Tanori ka, kantinga na sambayang an jamaah, ipapulis ko. Alhamdulillah, dato. Sinomoport ka sa kasogoan a Darul Ifta. Sa gona mnm, iya mnm sogoan a Darul Ifta, sambayang dn lo sa masgit. Giya ko makidya sa ka dato. Amay ka na tikan ka mapapulis i manga taw pnggiyama iyo sa masgit sabap sa Darul Ifta na order. Sa gona minorder i Darul Ifta sa sambayangan. Nginto, matikan ka roo na mambo mapapulis i manga taw di borop sa masgit. Atawa ngka iyan ka bo ipapapulis, asar ipakadsambayang, kagina sa kabo di ipedsambayang. Na ngingana result na sa gona? Ari matonta na maoma sa wasawa ti kinakamal i Isko Moreno. Kapir inan, mayor a Manila. Ndoken si Isko. Ilay no a. Gona makataman si Isko Moreno, na pila i aga na yopa sa Manila? Milyon. Kena mana siya sa kita no yan. Gona makataman si Isko Moreno, na ngaden sekanin na masa sa yopa ini-donate a Muslim cemetery. Kaya ba? Kapir ito, iya aren konseling kano manga taw a manga Muslim. Ilay tano kon ba kamal to siya, aren kamal to siya a nakasanggay a Muslim cemetery. Kaya ba? O areng bo kamal a tig iyan sa menggay ko sa saka hektar a Muslim cemetery, masaya a makatabang sa kapagagama. Panon, ipapagar ngka, piyapiya ngka. Kandog ka ilay i para sa Muslim cemetery. Ikadowa, so saka hektar ipapagar ngka sa tenga. Mapasar ngka, limog ka so manga taw. Sagona, aren Muslim cemetery, saka hektar, ogaid na tinenga ko, ndoken ka tinenga ko. Tenga bebengan sa manga taw a para sambayang. Tenga bebengan sa taw a di sambayang. Aya ngona taw nengka banan, makasambayang, ndoken ka girkan sa makowa a tesiran o manga apo niyan, i maya so apo taw nan na kebeg sa di a pambesambayang. Ogaid a giyoto kalimat i kana kamoy enggoya. Ka gino enggoya ni bento ba, aren bon mato nengka sekali bon a kamoy di makebeng sa sambayang. Ha? Na ngimbe ka pura na kagabihan a virus. Aren si Aba sa kito sa kali ni natawan i lima taw sambayang na lockdown masih. Tig iyan pamba. Iya ba? Niya pamba. Ni maana ni, kinoma na lipongetan iyan, anak ko masaya kitano, masaya i na kanggonan i. Ogaid na di tano magaga mbitiara sabap kano kasingkit a oras tano. Ha? Na bali, pangnin tano sa Allah. Qur'an, ilay ni kapiya na Qur'an. Ka niya bo ba i Qur'an, niya bo ba i kitab sa doniya, apiya so manga horop bo makambilik ka sa katharo o Allah Ta'ala. Ini pinakamababa a surah san sa Qur'an. Dayon ko ba? Suratun Nas, manindo ko rito. Ano po niyan pinakamababa? Suratul Asr, manindo ko rito. Aya pinakamababa a surah sa ki ko ni miyababa sa ki ko. Alhamdulillah. Suratul Kawthar. Nan i pinakamababa a katharo ka ayat. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Kay sa matagay pesan. Fasalli li rabbika wanhar, zambayang ka Muhammad sa lillah, wanhar, na nggo korban ka. Address sa manga taw matagay ang birthday. Aren manga taw malipong oto. Ngka pembitiyaran sa giri ka pembirthday. Kena meniya tig iyan birthday, ogaid a Eid Milad. Allahu Akbar. Di kena meniya tig iyan Eid Milad, kena pembirthday, nangin. Tingkandoli a walimatus shukr. Kay petsokor sa Allah ka na gos ko ko iniya omor ko. Allahu Akbar. Da anan ka kasaboti, pagkoyang ka pan sa tiyan i ina ngka inimasar o Allahu Ta'ala ron ko ngiti ko gatang kasi sa doniya. Maka di ko sa ginawa. Ogaid a pangilayan so haram sa mahalal. Na ilay no a, tagori ka. Fasalli li rabbika wanhar, korban ka. Aren matonto sa gona Kristiyan a korban? Ala. Ka di siyan miyadini sa makailay siyan sa rkito a manga Muslim. Ogaid a ngina aren sa rkitano a manga Bangsamoro i mbirthday sa Utah. Inonananin pan so Kristiyan. Ndoken, Kristiyan na iyan iyan bo pembirthday iyan a bibiyag. Ko makasojog i Bangsamoro, apiya minatay, pembirthday iyan ko. Allahu Akbar. Ini na kakontang ako. Pagkiyog ka pagkandori sa oman sa ebon na makisa, suportan ko ska. Kano, fasalli li rabbika wanhar. Oman ka makapasad sa misa Eidul Adha, sombali ka sa korban. Ndoken, nan ba i aren dalil sa Qur'an. Na ilay no ba i ka kena basta-basta inan a kinatero o Allah. Ndoken, kano i kapegkorban. Ika-10 sa Zulhajji. Ika-10. Ika-10 ka ika no Zulhajji. Na ilay no ba i ka oman makaayat na ra. Inna a'tainakal kawthar. Ar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Ra taman i kolimposan. Ikapira i ra siya sa alipan. Alif, ba, ta, tha, gim, ha, kha, dal, dal, ra. Ika-10 i inisogo, ika-10 bo nilangon a kolimposan a ayat. Pira ka koma, pira ka kalima? Ito ka ayat. Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. 10 timan na mana. Ndo i kapegkorban, lo sa ikadowa ka ayat. Fasalli li rabbika wanhar. Ikadowa ka ayat, wanhar. Korban ka. Apiya so titiki, bilang ka. Iganat sa inna a'tainaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar. Ndoy ko mani sa wanhar, apiya so titik in sa poti mambo i inosal o Allah. Ndoken, apiya so titik na pakatoto sa kasayan ka kakandori na ika-10 o olan-olan o Dhul Hijjah. Ino ba? O, di kena ko kowan na tawan ko iya rman iyo, pinananggit ko ron kagiya na oto mamitiya i mu'jizat a Qur'an. Ko mamitiya i mu'jizat a Qur'an, apiya di makoriyang so mata, so pamosongan i moriyang sa apiya na ginawa niyan, sabap sa komanan so kapangimbenar sa Qur'an, kena ba sii basta-basta a kitab, ka da ko da kitab a apiya so manga horop in na makatotoyo sa kano manga taw anto a pangimbenar kano Allah Ta'ala. Iro bo giyari sani, tewong ko a. Oman to kasambayang a, "Ihdinas siratal mustaqim." Mapiya ko na. Allah. Bati sa Fatiha, "Ihdinas siratal mustaqim." Ino ba ihdina? Totoyo. Bangani ka sa totoyo. O di ngka makowa i totoyo, titoyo i makowa ngka ka mangiswat ka. Na, ngin makagiya pesambah. Ihdinas siratal mustaqim. Ngin anan ba totoyo? Qur'an. Ngin pitharo o Allah Ta'ala, "Inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Sa ba jawaban iyan ba Qur'an, pakatotoyo ko manga taw. Pesambayang ka, ihdina, bangani ka sa totoyo. Ngin anan totoyo, bangani ka Qur'an. Ngin makagiya. Ikapira ka ayat i ihdina? Ikanem ka ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ikanem ka ayat. Pira timan i horop a ihdinas siratal mustaqim? Bilang. San sa Qur'an, bilang alif, ha, da, nun, alif, alif, lam, sad, ra, alif, ta. Kaya karak iya horop a ihdinas siratal mustaqim na 19. 19. Na iyo na tabo sa ikanem ka ayat. Bangani ka sa totoyo. Ngin pitharo o manga ulama, 6, anan ba so ayat, times 19. Kagiya na ihdinas siratal mustaqim, 19 horop in. 19 times 6, ngin anan answer in, 114. Na ngin a katotoyo na 114, bangani ka, ihdina, totoyo kami. Ngin anan totoyo, Qur'an, pira ka sura i Qur'an, 114. Jadi, ba? Di kena so horop, kena so maana bo, ka so horop, so kalima, so ayat, pakatotoyo kano manga taw, ndo ka makatong sa kitab a mambo i kapiya niyan. Na ngin pan, pira timan a sura sa Qur'an? Iyan i natompong a si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telo ka sura bo. Aya maana sura na, na oto anan ka-address ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ogira maana so sura a si Muhammad mismo i tinawag, telo ka sura. Ngin, kaisa Suratul Muhammad, kapiya so nganin na nganin. Ha, kadowa, Suratul Muzammil. Ngin maana na Muzammil, bintang i kobong. Skaniyan miyaona a bintang i kobong a tig iyan kani Khadijah, "Zammiluni, zammiluni." Tagowi ako ngka, Khadijah, tagowi ako ngka. Tig i Jibril, "Ya ayyuhal muzammil." His. Tig iyan, "Dassiruni, dassiruni." Pinalit iyan so kataya on. Tagowi ako, tagowi ako. Tig i Jibril, "Ya ayyuhal muddassir." His kami tagowi. Telo timan a sura. Ika ba? Muhammad, Muzammil, Mudassir. Na ngin a makagiya sa namba? Pira ka ayat i Suratu Muhammad? 38 ka ayat. Pira ka ayat i Muzammil? 20 ka ayat. Pira ka ayat i Mudassir? 56 ka ayat. Pantatampong ki telo timan anan a si Muhammad i nasurat iyan. Dowa, paganayan anto na 38. Oman i ka sa 20 ka so Muzammil. Oman i ka sa 56 ka so Mudassir. Pagtatampong ka, ka aya niyan a tatampongan, 114. Ngin maana niyan, initando na namba a ayat i adn pakatompa a Qur'an a ki Muhammad, aya niyan bo karakel na 114 ka sura. Mingkabitiya i mu'jizat a Qur'an a matag sa marapis na nga rito member. Ka Suratul Kawsar. Telo ka ayat sa bo. Kinasurat ko on anto na aya 400 i mu'jizat. Mamakagip. Ka ino, iya pibitiya sa Kawsar anan, kasapo, kasapo, kasapo. Paganayan na alif. Inna, alif. Na kapira i alif linabit sa Suratul Kawsar? Na ka-10 bo linabit. Nun, na kalima linabit. Ain, na kaisa. Pa na kaisa bo, ya na kaisa bo, kaf na kapat. Oman-oman i satiman sa mba a horop, amay ka mambitian ka giyanan ka na kaisa bo, nan sa Suratul Kawthar, makambilib ka sa tig ka Qur'an na saben-saben a katharo o Allah Ta'ala. Ogaid na aya oto pagkagagay mu'jizat, apiya kabatiya di magaga. Kagiya ba nggago sa mana sa Qur'an, ustad, ari ako makabatiya. Ogaid na nggago sa Qur'an oto, kataw di temo tayo pembuatan ini. Na bali pamita sa Allah, makanggoni niyan kinangambitiya tano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pano ba kita pan? Seke.